Lawv hais niam txiv nyob ze ze tab twb tsis pub tua. Xeeb. Nyab tsis tau li peb mos, lawv muab daim nplej fab fab mas nej hnub tias, yog, yog kuv yog nim no zoo heev seb nkawd mas ntshe tej nplej fab los kuv twb khiav mus nyaj os, cas nkawd yuav tsis paub khiav, txhob hais ntau ib tiab mus nej txhob vam vam. Yog nyob li kuv no ntshe, yog tsis hais li mas, lawv daim nplej mas tua nroj tsis tuag mas tias, yog kuv yog Zuag, Zeb nkawd mas ntshe ib yam zoo, kuv yog zoo Zeb nkawd ntshe nplej fab npaum kuv twb khiav mus nyaj, kuv mus ces cas ruam luaj pheej nyob, txhob hais ib yam tsis mus wb. Zuag puas muaj ib tug ok, Zeb puas muaj ib tug ok Zeb na? Zeb muaj ib tug, Zeb yog niam hlob tus los yog? Zeb yog niam hlob tus. Zeb tus nyob twg na? Peb cuag Vam tus ntxhais. Tsav tsheb mus rau npem mus tho lub ci rau, noj tug nkaus noj kev qhov mo nkawd mus tsev. Mus koj niam puas nyob tim tsev? Tsav ntxub puas los? Tsav ntxub puas tom teb a? Los. Ab su no puas los? Koj niam tuaj, koj niam los tuaj tim no tab. Koj sim muab peb kuv kuv tias. Peb nkawd kuv tas mas kuv mus tsev os. Ua tus npua. Npua tiag. Txhob mus, txhob mus noj mov rau. Leej. Yog. Siab daj tas. Lawv npua siab daj lug li os. Lub siab daj lug li os. Ha, tsis daj xav. Muaj siab xwb os. Yog kab yom, thaum ua peb tua, muaj lub niag, mus txiav mus koj, txiav kom pluam kiag. Txiav kom tu ntsho. Tsis tau tu no. Twb tsev phaj. Mus es ib pliag kuv mus ntxhua, yog peb cov niag khoob cov tag ib pliag mam tuaj. Es vauv mus tim tsev los? Mus ib pliag li los, li los phaj. Mus tim tsev mas. Tsev mus nrog peb nyob ntsis mas. Mus ib pliag, ib pliag tau tsev ces ib pliag mam los. Mus tsev. Tuaj mas. Mus ntxhua khoob cov tag yog cov zoo pem teb yog cov mam tuaj. Cov nyuj no tsis zoo thiab ua ntej. Tsis zoo os. Cov nyuj muaj cab xwb, muaj cab xwb. Cab os cov no. Cab. Koj cab. Plaub tsib xyoos tsis tau tua npua li. Paub li tias koj cab. Yog koj txiv no tseem ua hauj lwm no neb tsis mus no ces nrog lawv ua, mus ib pliag es, yog ces wb tuaj no wb mam tuaj. Tsis pom wb tuaj no mas, tsis mus tsev mas neb nrog wb pw ib hmos. Tus npua tsis noj, muab tua, kua tag mas muab me kua. Muab tua es ua nyiam no.